Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, hrơi anai, hrơi rơma, hrơi Khua tal 14, thun C. Ta pơhmư̆ hrŏm hră hiăp Adai Yôhan mơ̆ng črăn 10, mă mơ̆ng glông 27 truh pơ 30. Triu Kâo hmư̆ hiăp Kâo, Kâo thâo gơñu, hăng gơñu tui Kâo. Hăng Kâo brơi kơ gơñu tơlơi hơdip hlŏng lar, gơñu ƀu răm rai ƀơi, ƀu hmâo hlơi ôh dưi kơplah mă mơ̆ng tơngan Kâo. Ama pô brơi laih kơ gơñu kơ Kâo, Ñu prŏng prin hloh kơ abih tih, hăng ƀu hmâo hlơi ôh dưi kơplah mă mơ̆ng tơngan Ama. Kâo hăng Ama jing sa. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, sĭt ta mơ̆ hmư̆ laih mơ̆n črăn hră hiăp Yôhan anai. Tui kâo mơ̆n amăng hră hiăp Adai, hăng ƀing ta sa čô ană triu tui gưt kơ Khua Yang Adai. Sĭt ta kiăng kơ ta lĕ pơhmư̆ djŏp ƀing pô ană triu, ƀing đaŏ gưt, kiăng kơ ƀing ta thâo gưt kơjăp khăp kơtang kơ Khua Yang Adai. Amăng tơlơi ƀu dưi ôh yang sat ñu plah sua mă mơ̆ng tơngan Ama ta, plă ta hmâo pran jua đaŏ gưt kơ Khua Yang Adai. Anŭn yơh, abih bang ƀing adơi amai adơi ayŏng ta hmâo pran jua jing hĭ ta ngă tui amăng bruă hiam Khua Yang Adai. Či lĕ Yêsu Khua ñu mơ̆ ngă gơ̆ng laih kơ Ama Adai. Đah mơ̆ ƀing ană triu ñu, ñu kiăng khăp ƀu eng. Tơdah ta hmâo pran jua đaŏ gưt, ta gưt kơjăp bĕ kơ Khua Yang Adai, rơbat tui bĕ jơlan Khua Yang brơi brơi kơ ƀing ta. Ta ngă tơlơi klă bruă hiam. Sa čô ană triu sang, đah mơ̆ Ama Adai ñu mơ̆ brơi kơ ƀing ta pran jua hur har, hăng pơđĭ tui, hăng pơjing tui amăng tơlơi hơdip ƀing ta. Anŭn yơh, Yêsu Khua ñu mơ̆ laĭ laih, Kâo hăng Ama jing sa. Anŭn yơh, ta gưt khăp, hrup tơlơi gưt kơjăp khăp kơtang kơ Ama Adai. Hrup anŭn mơ̆n, ta ngă tui bruă Khua Yang Adai pơtă pơtăn kơ ƀing ta, rĭm čô kơ ƀing ta. Bơni kơ Ama Adai. Hăng abih bang adơi amai adơi ayŏng ta, rơkâo Mẹ Maria gum iâu laĭ bĕ mơ̆n kơ ƀing ta hmâo pran jua ngă bruă hiam Ama Adai. Bơni kơ Ama Adai, tui anŭn yơh kâo.